أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر يتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته حبيبي سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أنت يا حبيبي حبيبي سلام حبيبي حبيبي سلام عليك حبيبي
Nabi sallallahu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Jadi kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teruslah bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kenapa? Setiap orang yang bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia akan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mungkin kita tidak mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala? Ikhwani, Nabi Allah Adam, sering saya ceritakan di dalam majelis-majelis sholawat ya. Nabi Allah Adam selama 450 tahun ya. Nabi Allah Adam selama 450 tahun bertaubat, taubatnya belum diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena engkau memohon kepadaku dengan berwasilah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka aku terima taubatmu. Walaula Muhammadun ma khalaqtuka ya Adam. Dan kalau bukan karena baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niscaya aku tidak akan menciptakanmu wahai Adam. Nabi Allah Adam diterima taubatnya, itu pun berwasilah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seseorang nabi, bayangkan, seseorang nabi ya, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya karena satu kesalahan. Nabi Allah Adam melakukan satu kesalahan, selama 450 tahun Nabi Allah Adam tidak diterima taubatnya. Ketika Nabi Allah Adam berwasilah kepada baginda Nabi Muhammad, baru Allah terima taubatnya. Oleh karena itu ikhwani wa akhwati yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Lau atani min kulli tariq wasabtahu min kulli bab." Tahu artinya apa? Ini Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan, Allah Subhanahu wa taala yang berfirman, "Lau atani min kulli tariq wasabtahu min kulli bab." Tidak ada jalan menuju surganya Allah, menuju ridhonya Allah, kecuali lewat jalannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silakan kalian tempuh, mau lewat jalan yang mana, mau lewat pintu yang mana, silahkan. Tetapi ingat, kalian tidak akan mendapatkannya kecuali lewat jalannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu ikhwani wa akhwati yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selagi kita diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala, selagi kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, gunakan kesempatan ini untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mendekatkan diri kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un." Apakah kalian mengira kami ciptakan kalian dalam keadaan abas, dalam keadaan tidak ada tujuan, dan kalian mengira tidak akan kembali kepadaku, kata Allah. Oleh karena itu, selagi kita masih sehat, selagi kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, gunakan kesempatan ini dengan baik ya. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikuti sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kehidupan kematian itu tidak tahu ya. Sekarang kita sehat, sekarang kita kuat, besok-besok pagi bisa dikatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa yang kita mau bawa? Kecuali syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, agar kita mendapatkan syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita bisa dekat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbanyak membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani wa akhwati, jangankan kita, Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan segala ini bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah memerintahkan kita sholat, puasa, ibadah haji dan lain sebagainya tidak ada di dalam Al-Quran dan hadis. Allah melakukannya kecuali bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala dan para malaikatnya bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yang menciptakan semua ini, yang menciptakan baginda Nabi Muhammad, bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad. Kita sebagai orang mukmin, kita sebagai orang Islam, kita sebagai orang yang beriman diwajibkan kita untuk bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa Allah memerintahkan kita untuk bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad? Tidaklah lain untuk keselamatan kita kelak di akhirat. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Orang yang paling dekat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di akhirat adalah orang-orang yang paling banyak membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala diberkati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu dimanapun kita berada, selalu bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solawatnya yang kayak gimana, Bib? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Atau solawat yang lainnya banyak, soalnya versi-versi solawat ini ya. Yang penting selalu bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat penyiksa tidak akan menyiksa jasad yang mana terdapat cahaya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana di dalam tubuh, di dalam jasad itu banyak cahaya solawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat tidak akan berani menyiksa. Jangankan malaikat, hewan-hewan ganas yang ada di dalam tanah pun tidak akan berani menggigit, tidak akan berani mendekat karena banyak cahaya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad ya Habibi.